Singular and plural nouns. Noun reng te hi singular emo, plural emo an ni thin. Tuna ilauzir chiangang. Singular means one. Singular chu pakhat tina ani. Mishing ransa mun til thleng poi mole. Kanril rua pakhat chau soina ani. Plural means more than one or many. Plural chu pakhat aya tam soina ani. Pahni emo, pathum emo, tam tak soina ani thei. Mishing ransa mun til thleng poi mole. Kanril rua pakhat aya tam soina hi plural ani. Heng hilau enta ila a boy mi panau pang pakhat soina ani. One boy po kan ti thei. One rabbit. Rabbit pakhat soina ani. A rabbit po kan ti thei. A house in pakhat soina ani a. One house po kan ti thei. An airplane thlo na pakhat soina ani. One airplane po kan ti thei. An apple. Apple pakhat soina ani a. One apple po kan ti thei. Heng te hi singular pakhat soina vek ani. L and hi article ani a. Pakhat soina ve ani. Article kan zir huna ahman na kan zir chiang don niya. Two boys mi panau pang pahni. Three rabbits. Rabbit pathum soina. Two houses in pahni. Five airplanes thlo na panga. Three apples. Apple pathum soina. Heng te hi pakhat aya tam ania. Plural vek ani. Noun singular te hi plural asiam turin rules kan follow ve angaya tuna ilauzir chiang liang. The plural of nouns is generally formed by adding s to the singular. Noun tam tak te hi atopa s belin plural a kan siam mai thaya entirnan girl, cat, house, book. Heng te hi singular pakhat chau soina ania atopa s kan bel chuan heng plural. Girls, cats, houses, books kan nei thei ani. Nouns ending in s, sh, ch and x form the plural by adding es. Noun thumal topa s, sh, ch emo x aom chuan atopa es belin plural a kan siam mai thei boka. Heng atopa s, sh, ch le x atop chi te hi hissing sounds din an soibok thin. Entirnan guess, class, brush, dish. Chu es kan bel chuan gazes, classes, brushes, dishes kan nei thaya. Box, fox, bench, charge. Heng te hi singular ania es kan bel anga boxes, foxes, benches, charges plural kan nei thei ani. If ch sounds as k, plural is formed by adding s. Noun topa ch k anga ari klat chuan es bel lawin s chau bel turani entirnan monarch, stomach. Ch hi k angin ari a chuwang chuan es bel lawin s kan belanga plural monarchs, stomachs kan nei thei ani. Nouns ending in o having a vowel before it take s to form plural. Noun thumal o atop. Ama chia vowel a e I u a ani chuan atopa s belin plural a kan siam thaya entirnam bamboo, radio, studio, cuckoo. Heng te hi o in atopa ama a chia hian vowel o I o a awangin s kan belanga plural a kan siam mai theni entirnan bamboos, radios, studios, cuckoos. Nouns ending in o having a consonant before it take es to form plural. Noun thumal atopa o ama chi a consonant a chuan es belin plural a kan siam ve thaya entirnan hero, buffalo, mosquito, mango. Heng te hi o in atopa ama a chia consonant r, l, t, g a oma chuwangin
es kan belanga plural kan siam thei ani. Heroes, buffaloes, mosquitoes, mangoes hengte hi plural ani. Some exceptions. Science ang dewin grammar a po hianin exception hi lo ve china. Namdang chong sap chong an lak lu le alam toy kan man anga te chuan atopa o ma a consonant thau si es bel mai tur ni si kha s chau belin plural a kan siam theya entirnan dynamo piano photo kilo hengte hi o in atopa ma chia hian consonant m n t l a oma es belawin s chau kan belang exception ni wangin dynamos pianos photos kilos plural kan lo nei ta ani. Nouns ending in y having a vowel before it form their plural by adding s. Noun thumal y atop ma chia vowel a I e o u ani chuan atopa s belin plural a kan siam mai theya entirnan boy monkey day play hengte hi y in atopa ma a hian vowel o e a awangin s kan bela plural boys monkeys days plays kan nei thei ani. Nouns ending in y having a consonant before it form their plurals by changing y into ies. Noun thumal y atop ma chi a consonant ani chuan y aya ies belin plural kan siam thei entirnam army baby copy lady hengte hi y in atopa ma a hian consonant m b p d a oma chuwangin y aya ies kan bel hian plural armies babies copies ladies kan nei thei ani. Nouns ending in f or fe form their plural by changing f or fe into ves. Noun thumal f le fe atopa ni chuan f le fe aya ves athlakin plural kan nei thei ani entirnan half self knife thief hengte hi fmo femo in antopa f chu ves in kan thlaka heng plural halves selves knives thieves kan nei thei ani. Several nouns ending in f form their plurals by adding s. Noun thenkhat f atop te chu s belin plural a kan siam mai thei bawk entirnan chief brief proof roof hengte hi s belin plural a chiefs briefs proofs roofs kan siam thei ani. The plurals of numerals and abbreviations are formed by adding s or apostrophe s. Abbreviation numeral le alphabet te hi smo apostrophe s belin plural a kan siam thei entirnan ma mp hengte hi abbreviation lamtoi an ni a s belin plural ms mps kan siam thei 1 4 te hi numeral an ni a s belin plural ones fours kan siam thei poka t d alphabet te hi apostrophe s belin tis this plural kan nei thei bawk ani. Rules a chuan s chau bel aya hian apostrophe s hi bel thei an ni a amai ro chu apostrophe s hi possessive case atan tun laia chuan kan hmang tlang pui to a chuwangin apostrophe aya ms mps ones fours tia hanzia kha adik zok ani. Few nouns form their plurals by a vowel change. Noun thenkhat te chu alaya vowel hi thlakin plural a kan siam mai thei ani entirnan food tooth woman man hengte hi singular pakhat chau soina ani a
alaya vowel te hi thlakin plural feet teeth women men kan lo nei thei ta ani ole khati zong kha tu na tan chuan ni phot se grammar zir nuam vek ule